Nijang Karbiang long Hamren rong Sophia long Pini Bharatiya Janata Party mati BJP Socheng Mondal Committee pen Lakhapli Socheng MEC ke parlo BJP along claim sip arat kido anching room si Hamren a hit hikimi multi utility building along Kangdangamai Padopon. Pini Hamren multi utility building along BJP Socheng constituency do anching room si Kangdangamai Padopon. Bangso Kangdangamai along MEC Hetsing rong Parapan aning gachit he arat atum chetong dun si Kangdangamai RDP dun. Bangso amai long rong atogano kaching thora sai mukedeng nang jilapen rong robarlo ke claim kidam nang jia puthak BJP claim bang do an chingki chethan padopon. Maya long aluhi sarpo man pen Prabhari Development Authority Panandip Deka Socheng MEC Hetsing Rongphar Socheng VDC Chairman Joy Singh Krolapen penangan ke thekiding atum chetong dun. Kangdangamai kangnia puthak MEC Hetsing Rongphar pen ke pachini ponatengki Bangso mai kang nialong jesemet BJP asong ke pangtang ponji aphan lapen non ke bangji MP election apharman kachisik cedang aphan si mai long kaching wai padopon lopusi MEC rong parasang hupen than pon John extended law lapen board committee tin pen amai pu kong chun bang daman tom cho hang si pini anso se song kapang tangi lapen non ke bangji MP election aphan le tum pini pen jakong che parang kono lapen pini la som mai long letum district president pendang lok dak kaprek songjat tum mon chetong do lang letum same song puthak anso se aprang nat ke poni lapen Bharatiya Janata Party central lapen dak state sarkar nang cari depen rat atumapan kiduk kelak PM Kisan lapen urunodoi lapen letum dak PMAYG lapen PMAYU urban lo lahoi kaduk ave rong ro kapele je phansi chethan chimum polo Hamren pen Daniel Inghi Karbiang long live